Mateo Kapitulo 12. King panahon na ito, Jesus, lalakad siya misa na yaldo ning sabat, libutad ding marangle ding binutil. At ding alagad na danupan la, migmula lang menakdot tinalage, at penganda. Dapot panakit da kaniti ding fariseyos, sinabi rakeya, lawan mo, ding kekang alagad, darapat lakig karampatan daptan, kingaldo ning sabat. Dapot yo, sinabi na karela, eyo abasa ing depatan ng David, inyang dumanopya, manggana ding abena. Nung makananong yo, linubyaking balening Diyos, at pengano ding tinape ning ain, aeno dapat kanan, ni deta mang abena, nunemu ding saserdotes? O eyo abasa aking kautusan, aking aldoning sabat ding saserdotes king pisamban, mayayalalang galang king sabat, at ela mi kakasala? Dapot ako sasabihan ko kay kayo, kinging migit paking pisamban at tsuketi. Dapot nung abalo yupin, nung nanong kabaldugan na niti. Pag nasan ko ing pakalulo, at ing ain, eyo sape parusan, di nga lang kasalanan. Huling ing anak ning tao, ginu nening sabat. At mekoya ka rin, at linubya king sinagogara. Ato ini, ing metong nga taong malangi metong agamat, at kitang dakeya, ngara, dapat ing manulo king aldoning sabat? At ya, sinabi na karela, nino kaya ke kayo, amika atin yang metong atupa, at itinong manabuya king kulkul king aldoning sabat, ene abutan at isaka? Nupin ang tingigit ning tao king tupa, inya karampatan, ing dapat mayap king aldo ning sabat. Sinabi napin kanita king lalaki, yat me ing gamat mo, at iya inatyat ne, at kinayapyang antiing metong. Dapot ding fariseyos pesil wala, at may pulong lang sa langkeya, nung makananureng asintang. At Jesus, akilala na iti, mekoya ka rin. At tikyande ding dakal, at iya, pepakayapa nongan, at penabili na karela, king eresa pabalo. Bang matupad, ing mesabi, king pamamilataning manulang Isayas, nga na, oy niing talasuyo ko at kakong pinili, ing kaluguran ko, apitutulan na ning kaladwa ko, ibilike, ing espiritu ko babona, at pabalo na, ing pamanukom, karing hentiles. Makipatas, kulait, at ninuman, alang makaramdam king suwala na, karing dalan. Paklian ing medamu sa katimbo, at patdan ing mitsyang babasok. Angga king magtagumpe, ing pamanukom. At king lagyuna, manaligla, ding hentiles. Kanitapin, pegdalareng meto nga taong makayalipan king demonyo, bulagya at pipi, at pepakayapane, nano pata, ing pipi minyabiya at menakit. At igmabilog akekaldan, may nga pamulala, at sasabyanda, iniwari yaing anak ng David? Dapot ding fariseyos inyang damdamanda, ngara, iti papalwal demonyos, ng emo king pamamilatan ng Beelzebub, a prinsipe ding demonyos,
At uling balo na ang isipan da, sinabi na Karela. Ing balang kayarian amidadake, salang king sarili na, misalbagya. Ating balang syudad o bale, amidadake salang king sarili na, mitalakad. At nung isatanas, ipalwal ne isatanas, ya, midadake yang salang king sarili na, makanano yaping talakad, ing kayarian na. At nung ako, abeking paluwal karing demonyos i Beelzebub, dingke kong anak, ninong aberang papaluwal karela. Uli na nita, ilang maging ukumyo. Dapot nung ako, abeking espiritu ning Diyos, papaluwal karing demonyos. Nung makanyan, ing kayarian na ning Diyos, miras na kay kayo. O makanano yang lungub ing ninuman, king balening mayupaya, at samsamano din kayang kasangkapan, nung ene pa igapos ing mayupaya. At kanita, samsamana, ing king pibale-balena. Ing kampi kanako, salang ya kanako, at ing kanako makitipon, makasalbagya. Inya sasabihan ko kay kayo, ing kega na ganang kasalanan ang pumpaman yung pa, mi patawad ka rin tao. Dapot ing paman yung pa, asalang king espiritu, alang kapatawaran. Ating manyabing salang king anak ning tao, mi patawad kaya. Dapot ing manyabing salang king Espiritu Santo, mi patawaran. King yato mang iti, o king daratang man. Pakayapan niya ing dutong, ating bunga na mayap. O parawakan niya ing dutong, ating bunga na marawak. Huling king bunga, makikilala ya ing dutong. Ikayong daing ubingan, makanano kayong makapanyabi king bagay mangayap, nung mga rawak kayo. Uling king mangat mo king puso, manyabi ya ingasbuk. Ing taong mayap, king mayap ng pibandyan, papaltoy ang bagay mangayap. Ating taong marawak, king pibandyan ng marawak, papaltoy ang bagay marawak. At sasabihan ko pin kay kayo, aying balang amanong alang kabaldugan, ay ikas na ding tao, iberang sulit, kingaldo ning pamanukom. Uling king amano mo, ni patutwan ka, at king amano mo, ni parusan ka. Kanitapin, peki batan deding mapilan karing eskribas at fariseos. Ngara, Maestro, pag nasanming manakit, meto nga tanda kay ka. Dapot ya, may kibat ya, at nga nakarela. Ing daing marawak at mapagpaliwas, maninto niyang metong atanda. At nanumang tanda, medinan. Nung emo ing tanda ng Honas, ing manula. Uling nung makanano yang mitok ng Honas, kingat yan ning maragulayasan, king lub ning atlungaldo, ampon atlong bengi. Makanyan ya ing anak ning tao, manuknangan at lungaldo, ampon at lumbengi, king puso na ning gabon. Ding tao ning Ninive, talakad laking aldo ning pamanukom, kambene ing daing iti. At layon ding isumpa, uling ila, sini sila, king aral ng Honas. Atoy ni, ing maigit kang Honas at Tsuketi. Ing rey na king abagatan, gibangon niya king aldoning pamanukom, kambene ing daing iti. At layon ning isumpa, uling niya, ibat niya karing wakas na ning gabon, bang pakiramdaman na,
ing kabayasnan ng Solomon. Ato ini, ing migit pa kang Solomon at Tsuketi. Dapot ing espiritong marinat, pangalwal na king tao. Maglabas siya karing karinan ay alang danum. Manintun niyang kapainawan, ate manakit. Kanitapin sa biyana, mibalik ku baleku, anong nukumeko. At pangaras na, akit neng alang laman, pelisan ampon masalese. Kanitapin makoya, ampon kumaya pang 7 demonyong marawak pakeya. At panlubda, manok na ngano ka rin. At lalo ya pa namang mipakarawak, intawling asal na ning taong ito, kingketang minuna. Makanyan mo naman ing malyari, king daing marawak kaiti. Kabang makisabi ya karing malda, o ini, iindu na ang ponding kayang kapatad karin lalwal. Manintun lang paralan, kasabi re. Ating katao, sinabi na kaya, o ini, king iindu mo ang ponding kekang kapatad, at tilo karilwal. Manintun lang paralan, kasabi ra ka. Dapot ya, peki patane itang sinabi kaya kanita. Nga na, nino iindu ko, at nino den kapatad ko? At inachat ne inggamat na karing kayang alagad, at sinabi na, o reni din duko, ampon kapatad. Uling ninumang dapat, king kaburya ng ibakong at karin banwa. Iti, yang kapatad kong lalaki, at kapatad kong babae, ampon indo.